Selamat siang, jumpa lagi dengan saya di Pitstop Channel ya. Salam sehat dan tetap semangat. Terima kasih sebelumnya sudah menonton video-video saya ya. Hari ini saya ada konsumen, ini motornya jenisnya Honda Vario ya, Vario 150. Ini kasusnya kendalanya ketika diputar udah belakangnya bunyinya seperti ini. Dekat nih, suaranya ya. Suaranya kayak gini. Ini kalau didorong jalan mesin mati gitu, didorong suaranya ini kencang banget seperti ini. Nah, ini akan kita bongkar dan akan kita kerjakan ya. Oke. Ini pennya ada 3 biji, kita cabut dulu. Ini ya. Kita akan mengganti klaker ini. Dalamnya sini ada klaker sama ini rotes ini. Nah, ini yang akan kita ganti ini. Rotes sama klakernya yang bagian sini. Oke. Ini namanya klaker bambu atau klaker rotes, ini biasanya saya nyebutnya ini. Ini bagian dalamnya ada klip pengunci klaker ini ya. Jadi klipnya harus kita buka dulu nih, kancingnya ini. Ya, ini 2 klaker ini ya yang akan kita ganti, klaker biasa sama klaker bambunya ini. Ini yang akan kita ganti.
berikan stempet pada klakernya sebelum dipasang ya. Klaker bak CVT-nya kita berikan stempet sama ini starternya. Jadi dikasih stempet biar nggak mudah macet. Ya, ini tadi pengalaman dari saya penanganan motor matic jenis Vario sudah ketika roda berbunyi ngorok ya, ini tadi yang harus kita ganti ya klaker pulinya ya. Ya tadi dan pengalaman dari saya semoga bermanfaat.